Dr. Kiel aqutigalugu inunerissaaviks tiinumut issersinnaavutit. Angerlarsmaffimmi aappinaqitsinnerit uuttukkatit katsorsaasunut avitseqatigisinnaavatit sumikaluarluunni. Mobiili computeri aqutigaluuluunniit Dr. Kiel ujaruk. Allaguk postnummut assersuutigalu 3900 nu taavalu videre toruk. Qineruk suna nalunaarsorsunnerlugu assersuutigalugu aappinaqitsineri. Uani takutipparput qanitut uuttukkatit nalunaarsussanerlugit. Aallartigit ilinnut tungasut paassutissat allattorlugit qulaaniittut. Ilitsersortinnissannik pisariaqarpit. Unatooruk takuniarlugu qanitut angerlarsmaffimmi aappinaqitsinera uuttortassanerlugit. Angissutsit oqumaasutsit aamalu sigaritsi ullormut puertartakkatit nalunаарsukkit. Puertartangikkuit norlu tooruk. Nakorsaatitortarpit. Taamaapat nakorsaatip atia allaguk sakkortussusaai annertussusaai soorunalu pisarnerlugit. Skima immersoruk ullaakkut uutukkatit immersorlugit aamalu unnukkut uutukkatit ullu pingasup iluani. Uutukkatit ataatukkut nalunaarsussavatit naamasseriukkit uutuinarit. Puisa appi aareernikuviuk nalunaarsoruk taamaatiorsimaguit. Naggataaruutigalugu una oprat tooruk. Katsorsaasuit ajunginnerpaamik ikiorniarlutit uutukkatit pisariaqartippai. Katsorsaasuit uutukkatit takoreeriniuk paasinneqassuutit mailikkut. Katsorsaasuit akissutai takusinnaasavatit Dr. Kiel-limut login-nerlutit. CPR-nummut aamalu taanakuudeq mailikkut pissarsiaqasimasat atussavatit. Imaasinnaavoq suuttamarmi ajorpasingittut imaluuniit katsorsaasuit siunnersuutigisinnaavaa oqaleqatiginnissannut nakorsaativiit allaqartai nutartineqarsinnaaput aamalu piffissat unitiinerniarikki Dr. Kiel-likkut isimagineqarsinnaapput. Quyanaq isiginnaaravit.